Cześć, Jerzek, Artur. Cześć, jestem Swietlana. Cześć, Jerzek Burmistrz! Witamy na planie Byzuch 3! Ja po 38 latach wracam na plan, bo 38 lat temu to w planach to mnie rodzice mieli. Teraz wracam na planach, ale filmowy. Jestem fest zadowolony, jak już nieraz to rzekodą. Dzień dobry pani sekretarko, dzień dobry panie Pietrze. Piotr Mitko i dzisiaj mam okazję sam siednąć się z nim razem i zagrać w tym filmie. To jest coś pięknego, to jest fest, się tym raduje. Mnie też to cieszy bardzo. No nie umiem tutaj ogólnie tych emocji wyrazić, ale tak już jak nieraz wspominał, ci co mnie znają, te filmy z klubu filmu niezależnego to jest do mnie jak Kevin sam w doma we święta, nie? Piotreczku, ty wracasz do roli burmistrza, jak się z tym czujesz? Pokażmy twoje buty. Masz piękne buty. Jak na burmistrza przystało, jak się z tym czujesz? No, troszeczkę tak pewni, bo nie widziałem się burmistrza w Byzuchu 1, byłek kościelnym, zrobił mnie farusz burmistrzem. No troszeczkę było ciężko wleźć w to wszystko, ale jakoś, jak mi farusz padł, dość rady, dołek rady. I idę do przodku. Ale się trochę zmieniłeś w tym filmie, bo jesteś już taki poważniejszy. Nie No. uśmiechasz się w ogóle. Co to ma być? Rutyna, lata, być burmistrzem, człowiek nabrał pewności, kontaktów. A w ogóle coraz bardziej mi się zaczyna sam z tym moim fatem podobać, bo pierwszy dzień kręcimy ta scena i już mam cyferblat od ojca i Miketa kupił. A co dalej będzie? Może jakiego Maybacha? Chciałbym jakim Maybachem pojeździć. Pierwszy raz na planie. Jak się pani czuje? Czuję siebie dobrze, ale bardzo stresuję. Bardzo stresuję, ale postaram się, żeby to wszystko wyszło. Jeszcze niedokładnie znam polskiego, bo jestem Ukrainką. Nie wiem, jakoś siła z góry, że z taką działką zagrą tak w Byzuchu 3. Tak, spokojna sytuacja. Mnie to wszystko podoba się. Bardzo mi się fajnie z nią gro. Bardzo fajnie. Na planie się czuję 20 lat młodszy. Jak ja jeszcze mogę 2 słowa dołożyć, to ja w Swietlanie widział. Dlaczego? Bo ona miała brata aktora. Tak. Aktor teatralny. 13 lat, jak to przeleciało. Ale się bardzo cieszę, że zaczynamy coś nowego robić. Tyle kolegów już nas opuściło, a medali do przodu. Jeszcze chcemy coś zrobić. I to cieszy. Filmu niezależnego, filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.